Di'ak maluk sira, hasoru malu fali ho ami iha programa editoriál. Iha hanesan baibain programa editoriál, ami sei fó sai kona-ba konteúdu husi publikasaun editoriál iha Jornál STL edisaun segunda, loron 25 fulan Setembru tinan 2023, no mós informasaun-informasaun ne'ebé jornalista STL rekolla no publika ona iha Jornál STL edisaun ohin nian. Di'ak maluk sira, iha editoriál Jornál STL edisaun ohin nian, ko'alia kona-ba hapara polítika blokeia malu no hatún papél opozisaun. I atu hatene kle'an konteúdu husi editoriál ida-ne'e, iha ona ha'u-nia sorin editór Jornál STL, Germano Souza. Loron di'ak. Loron di'ak, bondia ba belun Prada, bondia mós ba maninuk STL TV, nune'e mós leitores STL, Jornál STL ne'ebé Suara Timor Lorosa'e ne'ebé mak namkari iha rai-laran no mós rai-liur. Oke, di'ak, iha editoriál Jornál STL edisaun ohin nian ko'alia kona-ba hapara polítika blokeia malu no hatún papél opozisaun. Konteúdu husi editoriál ne'e oinsá? Di'ak, ha'u hanoin konteúdu ida ohin kona-ba hapara polítika blokeia malu no hatún papél opozisaun. Ha'u hanoin ida-ne'e hanoin ida ke di'ak, hanoin ida ne'ebé pozitivu, atu nune'e lori rai ida-ne'e, nasaun ida-ne'e ba oin, dezenvolve nasaun ida-ne'e ba oin, tanba la sees husi konteúdu ne'ebé mak ohin ita tau iha editoriál Jornál Suara Timor Lorosa'e ohin loron nian, la sees husi statement ka opiniaun ne'ebé maka mai husi eis-Prezidente Parlamentu Nasionál Aniceto Guterres ne'ebé maka fó sai iha loron ida liubá, ko'alia kona-ba atitude ka polítika ne'ebé maka durante ne'e, atitude polítika ne'ebé maka durante ne'e mosu iha Parlamentu Nasionál, i durante ne'e sempre akontese polítika ne'ebé maka blokeia malu. Ida-ne'e tanba akontese iha oitavu governu nia tempu, mandatu oitavu governu nian mós sempre akontese iha Parlamentu Nasionál kona-ba polítika ne'ebé maka mosu, polítika blokeia malu, bainhira ko'alia kona-ba lei ruma, ka kona-ba asuntu importante ruma ba interese nasaun nian, maibé sempre akontese blokeia malu entre parlamentu sira. Maibé ha'u hanoin ida-ne'e la sai hanesan lisaun ida ne'ebé maka la sai hanesan polítika ida ne'ebé maka sai odi fiansa ba malu entre Parlamentu Nasionál, entre membru Parlamentu Nasionál sira. Ida-ne'e hanesan de'it buat retórika ida ne'ebé maka sira atu buka oinsá maka hadi'a. Tanba ne'e maka iha loron hira liubá, statement ne'ebé maka mai husi eis-prezidente Parlamentu Nasionál, Aniceto Guterres, ne'ebé maka agora daudaun sei tuur iha Parlamentu Nasionál hanesan membru Parlamentu husi bankada opozisaun ka bankada Fretilin, fó hanoin katak buat ne'ebé ba oin ita presiza atu buka oinsá para hadi'a i buka oinsá para kria polítika ne'ebé maka dignu i polítika ne'ebé maka iha vantajen atu lori dezenvolve rai ida-ne'e, dezenvolve povu ida-ne'e la'o di'ak. Tanba ne'e maka eis-prezidente Parlamentu ne'e fó hanoin katak ba oin ita la presiza atu kria nafatin buat ida blokeia malu no papél opozisaun. Hanoin papél opozisaun iha fatin, iha rai ne'ebé de'it, iha Parlamentu ne'ebé de'it, sempre iha papél opozisaun. Maibé papél opozisaun ne'ebé maka konstrutivu. Katak iha fatin ne'ebé maka la iha papél opozisaun mós, hanoin ida-ne'e hatudu katak dehan ne'e la iha demokrasia. Maibé ho mundu modernu, yes man. Sin, sin. Ho mundu ida agora ne'e, agora presiza mós prezensa husi papél husi parte opozisaun. Katak opozisaun ninia prezensa ne'e atu oinsá para la'ós dehan krítika de'it, mas la'ós dehan krítika para atu saida, maibé krítika para hodi fanu malu, krítika la'ós atu estraga, maibé krítika atu fanu malu, fanu parte bankada governu, para atu oinsá fanu ninia laran, i loke ninia matan atu oinsá para haree ba prosesu dezenvolvimentu iha rai doben ida-ne'e. Tanba ne'e mak ohin ita ko'alia ne'e kona-ba hapara polítika blokeia malu no hatún papél opozisaun, hatún papél opozisaun katak la'ós hatún, maibé atu oinsá para hatudu maturidade polítika, hatudu estratéjia polítika ne'ebé maka di'ak i hato'o planu ne'ebé maka di'ak atu nune'e para parte opozisaun, no mós parte bankada governu, bele haree, bele servisu hamutuk atu nune'e lori rai doben ida-ne'e ba oin di'ak liután, labele hatudu beibeik, tanba tempu ona iha tinan 26 Timor-Leste ukun an, rai ki'ikoan ida bainhira hatudu nafatin ba ita atitude polítika ka este ne'ebé maka blokeia malu, ha'u hanoin ida-ne'e susar ba ita para atu dezenvolve rai doben ida-ne'e. Tanba ne'e mak ohin ita iha editoriál ohin ne'e ita foti títulu kona-ba hapara polítika blokeia malu, i atu kompleta liután, leitór sira bele lee kompleta liután iha pájina opiniaun nian, liuliu ba pájina editoriál kona-ba konteúdu kona-ba polítika blokeia malu no hatún papél opozisaun. Oke, di'ak, ida-ne'e maka konteúdu husi editoriál edisaun ohin nian. Tuir fali mai ita kontinua ba informasaun-informasaun ne'ebé Jornál STL publika. Iha hanesan baibain Jornál STL iha pájina 12 ho nia rubrika oioin. Ita hahú iha pájina dahuluk nian, iha ne'ebá primeiru informasaun maka governu promete loke kampu servisu. Tuirmai Florentino entrega ANPM ba Gualdinho no Rafael. Ministru Francisco apresia. No ida tan maka hasai reseitas non-petrolíferu. Tuirmai la lori jornalista kontra lei fiskaliza. Ida tan maka DSMPPTT kontribui independénsia Timor-Leste, agradese ba média STT ka STL. I ikus liu maka Timor-Leste no Universidade Zhejiang servisu hamutuk. Di'ak, husi informasaun hirak-ne'e, informasaun ne'ebé sai headline iha pájina dahuluk nian maka governu promete loke kampu servisu. Tanba sá mak redasaun STL foti títulu ida-ne'e sai headline iha pájina dahuluk nian? Di'ak, ha'u espera katak ho títulu ne'ebé maka ohin ne'e la'ós bonu ba ne'e de'it, maibé ho títulu ne'ebé informasaun de'it, maibé títulu bele hatudu, bele lori mós realidade. Espera katak bele lori mós realidade ba joven ida-ne'e. Di'ak, statement ida-ne'e mai husi, informasaun ida-ne'e mai husi Vise-Primeiru-Ministru, Koordenadór Asuntu Dezenvolvimentu Rurál, Mariano Assanami Sabino maka hato'o, Assanami Sabino Lopes maka hato'o informasaun ida-ne'e ba públiku katak liuhusi mandatu nonu governu ne'ebé maka lidera husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, sei buka esforsu governu, katak promete loke kampu servisu iha rai doben ida-ne'e. Ha'u hanoin ba ida-ne'e informasaun ne'ebé di'ak tebes, informasaun ne'ebé maka bele atrai joven sira para atu oinsá prepara an, lori prepara an para karik akontese, karik governu nia promete ida-ne'e realiza duni, governu realiza duni, ida-ne'e hatudu katak parte ida atu redús empregu iha rai doben ida-ne'e. Redús dezempregu iha rai doben ida-ne'e. Tanba durante ne'e ita haree realidade katak kada loron timoroan joven barak maka sai ba liur, tanba kestaun ekonomia, tanba kestaun kampu traballu. I la'ós joven de'it, balu mós iha feen, balu iha oan, maibé hakarak harii, sira ne'ebé harii oan uma-kain, maibé hakarak lakohi, sira tenke husik hela fahe malu para ba buka servisu hodi suporta sira-nia moris, tanba kestaun ekonomia. Tanba ne'e maka, durante ne'e, la'ós de'it joven sira, dala ruma mós iha sidadaun timoroan balu maka, maske sira hetan ona servisu, balu hetan ona servisu sai funsionáriu públiku, maibé dala ruma sira husik hela servisu ne'ebé maka sira servisu ba, sira hakarak lakohi, sira hili tenke ba liur, tanba kestaun vensimentu ne'ebé maka sira hetan la sufisiente ba sira-nia nesesidade moris. Ne'e duni, ha'u hanoin ho informasaun ida-ne'e ita espera katak la'ós be promete de'it, la'ós hanesan tempu kampaña para hanesan promete ba promete de'it, depois de kampaña hotu, hotu ona. Maibé ha'u espera katak ho informasaun ida-ne'e, durante iha tinan 5 nia laran mandatu parte husi nonu governu nian, bele realiza promesa hirak ne'e atu nune'e redús empregu, númeru dezempregu, redús joven sira, timoroan sira sai ba rai-liur. Tanba ita haree husi realidade iha parte balu, Ho kestaun ne'ebé mak durante ne'e joven sira sai beibeik, ha'u hanoin, Dili komesa ona haree situasaun la hanesan uluk, ema la'o bá la'o mai rame, maibé agora ita haree Dili, ita haree ba Dili komesa ona mamuk. Ida-ne'e atu presiza para governu buka oinsá, buka solusaun para atu evita joven sira labele sai beibeik ba rai-li'ur. Tanba sai beibeik ba rai-li'ur, iha di'ak mós iha, iha aat mós iha. Iha di'ak maka oinsá, iha di'ak maka sira bá iha ne'ebá, hetan ajuda inan-aman, i ajuda mós liuhusi osan ne'ebé mak sira hetan, i tama mós ba ajuda mós governu. Maibé, iha aat maka ninia aat, kuandu dala ruma falla iha buat ruma, falla iha problema ruma, hanesan agora daudaun akontese, balu hetan dezastre, mate, balu hetan moras, hakarak ka lakohi, sira tenke husik hela sira-nia família, tanba kestaun ekonomia, entaun sira tenke dook an husi família sira. Ne'ebé, dala ida tan ha'u hanoin, ho informasaun ida-ne'e, governu ida-ne'e keta promete de'it, ho informasaun ne'e bele sai realidade ne'ebé maka fiksu, atu nune'e atrai joven sira, atrai sidadaun Timor-Leste, labele sai bá beibeik ba rai-li'ur, bá servisu iha rai-li'ur. Hanoin bá servisu iha rai-li'ur mós la'o servisu buat saida di'ak, aat lae, mas servisu di'ak tanba ho kestaun hodi hamoris sira-nia vida, moris sira-nia vida uma laran. Ne'ebé, espera katak ho planu ne'ebé maka informasaun maka governu hato'o ne'e, liuhusi Vise-Primeiru-Ministru hato'o ne'e, iha tempu badak realiza para iha, la'ós tempu naruk, maibé espera katak iha tempu badak nia laran para atu nune'e bele joven sira mós hetan servisu i ita minimiza joven sira labele sai, sidadaun timoroan labele sai ba rai-li'ur beibeik. Obrigadu. Oke, loos ne'e tanba wainhira sira sai hotu tiha, no governu loke kampu servisu, sé mak atu servisu. Tanba di'ak ita atu hatán fali estranjeiru sira mak bá servisu. Oke, di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina dahuluk nian, tuir fali mai ita kontinua ba pájina rua, ho nia rubrika Polítika no Lei. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka Prezidente ba liur lobi investór mai Timor-Leste. Tuirmai Embaixadora Portugal enkontru ho Ministru Defeza. No ida tan maka liberdade imprensa no liberdade espresaun iha ameasa. Tuir tan mai semana oin Parlamentu Nasionál halo eleisaun ba komisáriu KAK no ikusliu lei reforma ba funsionáriu públiku. Di'ak, husi informasaun hirak-ne'e, informasaun ne'ebé sai headline iha pájina polítika maka Prezidente ba liur lobi investór mai Timor-Leste. I konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Ha'u hanoin la sees husi konteúdu ne'ebé maka ohin iha pájina dahuluk kona-ba kampu servisu. Ida-ne'e, kabe ba ida-ne'e maka ha'u hanoin prezensa ka vizita Prezidente da Repúblika ne'ebé maka agora daudaun iha rai-liur. Maske antes ne'e sempre mosu opiniaun oioin, mosu pro kontra, mosu dúvidas oioin, tantu husi sosiedade sivíl, tantu husi partidu polítiku balu, ne'e mós tantu husi membru parlamentu rasik. Entaun, kabe ba ida-ne'e maka ohin loron ita bele dehan katak nu'udar xefe governu ninia iha ne'e ohin ita hatete katak ba liur lobi investór mai Timor. Ida-ne'e xefe Estadu ba liur lobi investór mai Timor. Ida-ne'e maka kabe ba buat ne'ebé maka kampu servisu. Hanoin, vizita xefe governu ne'e di'ak ida tanba nia bá para atu oinsá mós buka, lobi mós investór sira, rai-liur sira, investór estranjeiru sira para mai loke kampu servisu iha Timor-Leste. Tanba, ko'alia kona-ba loke kampu servisu, ha'u hanoin, rai-laran rasik dala ruma labele loke kampu servisu ne'ebé maka ho volume boot, tanba kestaun finanseira mós governu Timor-Leste ninian. Entaun, atu buka oinsá maka para loke kampu servisu ne'e la'ós hein de'it para governu, maibé presiza mós prezensa husi investór sira, husi estranjeiru. Tanba iha nasaun-nasaun ne'ebé de'it, la'ós de'it ninia nasaun rasik mak iha kampu servisu, maibé iha mós investór rai-liur, presiza mós prezensa investór rai-liur sira mai loke kampu servisu. Hafoin bele redús númeru dezempregu. Tanba ne'e maka durante ne'e maske iha pro kontra, maske iha opiniaun, maske oioin husi parte sosiedade sivíl, hanesan mós oin iha mai husi mós membru parlamentu balu, maibé ha'u hanoin ida-ne'e, protesta ida-ne'e ne'ebé maka la'o saida, maibé protesta ida-ne'e mós hanesan protesta ida-ne'e mak hodi hatudu, i hodi hatudu katak ida-ne'e oinsá para atu fanu Prezidente da Repúblika ninia hanoin ba atu ba liur, presiza mós buka lobby ba nasaun sira seluk para atu nune'e lori mós investidór mai Timor-Leste. Ne'ebé ita kabe ho ba pájina ohin katak governu ida-ne'e atu sei loke kampu servisu, espera katak ho prezensa, ho be governu, xefe Estadu, bele servisu hamutuk, bele kria duni kampu servisu i lori duni investidór mai Timor para atu loke duni investe ne'e atu loke kampu servisu ba timoroan sira para redús volume timoroan sira, joven sira atu ba servisu rai-liur. Obrigadu. Oke, di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina segundu nian. I tuir fali mai ita kontinua ba pájina tolu, ho nia rubrika Sidade no Krime. Ne'ebé iha informasaun rua, primeiru maka kazu Tiro Martinho iha prosesu investigasaun. No tuirmai, governu sei instala sinais tránzitu. Di'ak, informasaun ne'ebé sai headline maka kona-ba kazu Tiro Martinho iha prosesu investigasaun. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Ya, ha'u hanoin kona-ba kazu Tiro Martinho iha prosesu investigasaun ne'e la sees husi kazu ne'ebé maka akontese iha munisípiu, iha aldeia Kaporo, suku Pairara, postu administrativu Lautém, munisípiu Lautém, iha loron hira liubá, iha akontesimentu ida iha ne'ebá katak deskonfia iha membru polísia sira bainhira halo atuasaun ba konfrontu entre joven sira iha ne'ebá, maka akontese tiru. Bazeia ba informasaun ba ne'ebé maka mai husi portavós Komandu Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, Superintendente Polísia António da Luz, informa ba jornalista sira liuhusi konferénsia imprensa iha loron hira liubá katak akontesimentu ida-ne'e akontese tanba iha mós, tuir informasaun ne'ebé sira simu katak iha mós provokasaun tanba antes ne'e iha grupu rua, iha grupu deskonfia, grupu rua maka asaltu malu husi grupu arte marsiais ho grupu arte rituais rua maka deskonfia sira na'in-rua, sira asaltu malu maka akontese, mosu insidente ida-ne'e katak iha ne'ebá akontese duni tiru maibé la'ós primeiru ne'e, hatete katak primeiru polísia tiru saltu, tiru fó atensaun. Maibé tuirmai sira tiru maka kona maibé tanba ne'e maka ohin loron kazu ida-ne'e la'ós mós polísia atu taka maibé polísia mós sei mantein atu buka oinsá ba buka lia-loos, tanba ne'e maka membru sira ne'ebé maka iha tempu ne'ebá halo atuasaun, daudaun ne'e sira asegura hela sira iha Komandu Polísia Munisípiu Lautém, hodi nune'e halo prosesu investigasaun ba oin. Tanba ne'e maka informasaun ida-ne'e ita ohin tau ne'e tanba iha momentu ne'ebá akontesimentu ida-ne'e, vítima hetan kanek husi nia ain to'o haat. Tanba ne'e mak vítima agora daudaun sei hala'o hela tratamentu iha Hospital Referral Baucau i kontinua hein prosesu investigasaun ba oin, ida-ne'e maka ohin ita foti iha pájina 3 kona-ba asidente ka kazu tiru joven iha munisípiu Lautém. Oke, di'ak, tuir fali mai ita kontinua ba pájina haat, ho nia rubrika Edukasaun no Humaniora. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun ho Komunidade Defisiénsia Tilun selebra Loron Internasionál Lian Jestuál. Tuirmai liafuan Maromak la'ós nahatodan. Ida tan maka EBC iha munisípiu Dili hasoru problema menus profesores. Tuir tan mai impaktu anin boot iha Viqueque, SEM Viqueque seidauk simu relatóriu. Ida tan reñu lalehan nian, reñu rohan-laek nian. No ikusliu profesores tenke domina matéria. Di'ak, husi informasaun hirak-ne'e, informasaun ne'ebé sai headline maka MSSI ho Komunidade Defisiénsia Tilun selebra Loron Internasionál Lian Jestuál. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Atu Timor-Leste para labele hasees an mós husi programa nasionál, programa internasionál ne'ebé maka iha liuliu kona-ba parte defisientes tilun, defisiente, ema ho kondisaun defisiente nian. Tanba ne'e maka iha loron hirak liubá, governu Timor-Leste, liuhusi Ministériu Solidariedade Sosiál i Inkluzaun, hala'o selebrasaun ba loron defisiente tilun, selebra loron internasionál lian jestuál iha munisípiu Ermera, ne'ebá, iha ne'ebá prezensa, marka prezensa ne'ebá maka Vise-Ministru MSSI, Seo Brites maka marka prezensa ne'ebá, hodi selebra loron ida-ne'e ho sidadaun ka ho komunidade defisiente sira ne'ebé maka iha postu administrativu Railaco, munisípiu Ermera. Ne'e ida-ne'e hodi hatudu ba mundu katak Timor-Leste maske foin ukun an, maibé Timor-Leste mós sempre obedese ba regras, obedese ba loron hira, loron ne'ebé maka sai loron importante iha mundu, Timor-Leste mós sempre hola parte, halo, tenke selebra loron ida hanesan tanba loron sira-ne'e loron espesiál, ne'e duni, maske Timor-Leste foin ukun an, maibé Timor-Leste mós la sees, nunka para atu sees husi loron importante sira ne'ebé maka iha, husi loron importante mundiál sira ne'ebé maka iha. Loos duni, tanba loron importante barak loos. La'ós de'it hanesan loron traballadór ka, ou loron liberdade imprensa nian ka, maibé iha mós loron ba defisiénsia sira, iha, maibé iha ne'e, husi ita haree liu katak Timor-Leste mós la iha diskriminasaun, eh? Sin. Tanba sira mós hala'o komemorasaun ba loron internasionál lian jestuál nian, ne'e ba ema ho defisiénsia sira. Oke, di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina edukasaun, tuir fali mai ita kontinua ba pájina 5, ho nia rubrika saúde. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka moras lepra da'et husi kutun. Tuirmai redús mortalidade, UNFPA ho Tasmania asina MOU. No ida tan maka fasilidade dentária sei menus, no ikus liu governu tau orsamentu másimu. Di'ak, husi informasaun hirak ne'e, informasaun ne'ebé sai headline iha pájina saúde maka moras lepra da'et husi kutun. I konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Kestaun ida-ne'e hato'o husi koordenadór lepra, Misaun Lepra Timor-Leste, Sebastião de Souza Freitas maka informa kestaun ne'e kona-ba lala'ok moras lepra nian katak moras lepra ne'e da'et husi kutun, tanba ne'e mak tenke hamate kutun lepra nian ho tratamentu ne'ebé própriu. Ida-ne'e moras ida-ne'e ne'ebé maka perigozu tebes, tanba ne'e maka liuhusi informasaun ida-ne'e hodi hato'o ba komunidade hotu-hotu katak kualkér sidadaun ne'ebé maka sente afeta ona moras ida-ne'e, presiza halo tratamentu ne'ebé maka kle'an, i presiza halo tratamentu ne'ebé maka di'ak liután atu nune'e para hamate kutun husi moras ida-ne'e, para labele da'et tan ba ema seluk. Tanba ne'e maka ha'u-nia informasaun ida-ne'e ita foti ne'e para hodi hatudu, hodi fó hanoin ba komunidade hotu-hotu atu tau atensaun kona-ba moras ida-ne'e. La'ós ne'e de'it maibé iha mós kualkér moras hotu-hotu presiza tau atensaun mós ba ida-ne'e. Tanba ne'e maka ohin ita foti kestaun ida-ne'e iha pájina 5 liuliu ba saúde nian, katak hanesan informasaun ne'ebé importante para atu hato'o ba komunidade sira kona-ba kuidadu an husi moras ne'ebé maka akontese, liuliu moras lepra. Loos duni, tanba hanesan lema saúde nian katak saúde iha ita-nia liman rasik, tanba ne'e ita mak tenke kuidadu ita-nia an husi moras oioin. Oke, di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina saúde nian, tuir fali mai ita kontinua ba pájina 6 ho nia rubrika ekonomia. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka MPRM pose prezidente Institutu Lima, Timor Gap prioridade Greater Sunrise. Tuirmai governu sei subsídiu stok foos armazén importadór, no ida tan maka MTK asina kontratu RMS ho DXN, tuirmai SEFOPE hasoru difikuldade prevene traballadór halai sees husi sistema. Ida-ne'e maka informasaun iha pájina ekonomia, no informasaun ne'ebé sai headline maka Ministériu Petróleu Rekursu Minerais pose prezidente Institutu Lima, Timor Gap prioridade Greater Sunrise. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Ya, ha'u hanoin iha konteúdu pájina 6 kona-ba MPRM pose prezidente Institutu Lima. Ida-ne'e hatudu katak atu ba oin hadi'a di'ak liután, liuliu kona-ba servisu Timor Gap ninian. Tanba ne'e maka iha loron liubá Ministru Petróleu Rekursu Minerais, Francisco da Costa Monteiro fó pose ba Prezidente Institutu Hamutuk lima maka ne'ebé tutela direta ba ministériu ne'e, tanba ne'e maka Timor Gap sei prioridade ba dezenvolvimentu Greater Sunrise atu oinsá para dezenvolve di'ak liután, liuliu kona-ba Greater Sunrise maka ministériu ida-ne'e, iha loron ida liubá, haforsa tan ninian gabinete atu oinsá para servisu ne'e di'ak, kle'an servisu di'ak liután maka ministru rasik fó pose ba institutu lima. Tanba ne'e maka iha ne'e ko'alia kona-ba Greater Sunrise ne'e atu oinsá para servisu Greater, atu hadi'a di'ak liután, dezenvolve di'ak liután programa servisu ne'ebé maka iha Ministériu Rekursus Minerais ninian. Tanba ne'e maka iha oin ita foti ida-ne'e ko'alia kona-ba kestaun ida-ne'e. Oke. Tanba ita hatene katak Greater Sunrise ne'e mós hanesan Timor-Leste nia rekursu ida ne'ebé potensiál tebes. I ita espera katak Greater Timor Gap bele tau prioridade duni ba Greater Sunrise ne'e rasik. Oke, di'ak, ida-ne'e mak informasaun iha pájina ekonomia, tuir fali mai ita kontinua ba pájina 7, ho nia rubrika desportu, ne'e desportu internasionál de'it. Tuir fali mai ita kontinua ba pájina 8, pájina bahasa. Iha ne'e informasaun ne'ebé sai headline maka pemerintah janji buka lapangan kerja dengan gaji memadai. Di'ak, tuir mai ita kontinua ba pájina 9, opiniaun. Tuir fali mai ita kontinua ba pájina 10, jerál. Iha ne'e iha informasaun balun ne'ebé sita husi ajénsia nian de'it. Tuir mai ita kontinua ba pájina 11, kontinuasaun. No ikus liu pájina 12, figura. Iha ne'ebá iha figura nasionál ida, Angela Freitas de Fátima Araújo. Likisá oan hamorin naran Timor-Leste liuhusi modalidade atletizmu. Iha ne'e Angela Freitas nu'udar likisá nia oan ida ne'ebé hanorin Timor-Leste, hamorin Timor-Leste nian naran liuhusi modalidade atletizmu. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka informasaun ne'ebé jornál STL publika. Ba maluk sira ne'ebé hakarak hatene kle'an konteúdu husi títulu-títulu hirak ne'ebé mak ohin ami fó sai ona, bele asesu iha jornál STL edisaun ohin nian. Ida-ne'e maka programa editoriál. Husi estúdiu, ha'u Zefa Parada, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigada i loron di'ak.